Muharram asosie avek levennman de Karbala, ziska ki pwin Islam permet mont tristes e fer dey? Oubien eski sa mwa la bizin et konsidere kom enn mwa de benediksion e ibadat? Dan enn lakaz mousalman, kan gagn mayet, dey se selman 3 zour. Apre 3 zour, pena taziet. Me evennman Karbala, li enn tel kalite evennman ki sitan li tris, ki mem komie bann ane finn arive, ziska azordi, kan nou ekout sa evennman la, nou leker li tranble, nou larm li koule, enn evennman tre, tre tris. Alor, pena okenn dout ladan, kan nou ekout sa evennman la, li vinn enn atmosfer de tristes pou nou. Me Islam, li dir, wi, ou kapav tris kan ou finn lir enn evennman, me sa tristes la fode pa atraver ou bann aksion, ou bann amal ki al kontradir Koran e Hadis. Islam pa permet ou fer bann kiksoz ki Allah e so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, finn interdir. Par exanp, dan lamour Imam Hussein, radiyallahu ta'ala anhu, fer ditour lekor, fer matam. Allah so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, tre kler dan hadis finn mansione, "ليس منا من ضرب الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى أهل الجاهلية." Sa personn la pa form parmi nou, selwi ki bat kalot lor figir, li desir so linz, ou li kriye, ou dir bann jahil kouma zot fer. Allah so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, finn inform nou ki sa personn la, li pa form parmi nou. Fer bann kiksoz ki rekomande, fer bann kiksoz ki li vinn benefis pou ou, fer bann kiksoz ki li profitab pou ou, fer bann kiksoz ki, atraver sa, mohabat Ahle Bayt Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, ogmante. Fer bann aksion, azordi li tris, dan lamour Imam Hussein, radiyallahu ta'ala anhu, pe fer ditour lekor. Dan lamour Imam Hussein, radiyallahu ta'ala anhu, montre ki nou kontan Imam Hussein, azan done, nou pa respe azan. Ler namaz arive, nou pa rant dan masjid e nou kriye, "Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein." Li tris sa. Realize, reflesi. Namaz, premie ki nou ena pou reponn devan Allah. Namaz. Imam Hussein, radiyallahu ta'ala anhu, dernie leson ki finn done. Sa moman kan lennmi finn aprose pou separ so latet moubarak ek so lekor moubarak. Sa ler la Imam Hussein, radiyallahu ta'ala anhu, ki finn dir? O bann frer, sirtou bann zenn, lir sa, ekout sa. Si enn tigit osi ou ena mohabat Hussein dan ou leker, si sa lavwa ki ou pe kriye, "Ya Hussein, Ya Hussein", si an realite pe sorti depi dan ou leker, sa leson ki Imam Hussein finn done. Lennmi pe aprose pou separ so latet moubarak. Ki li finn dir? Les Hussein amenn so latet dan sajda, dan ibadat Allah, pou fer namaz, lerla seki ou le ou fer lekor ek Hussein. Dernie aksion, le seli ki so mohabat ou pe kriye, le seli ki so mohabat ou pe tap ou lestoma, le seli ki so mohabat ou pe dir ki ou kapav donn ou lavi. Me azordi, pena respe pou sa azan. Pou protez sa azan la, Imam Hussein finn donn so lavi. Ou pena letan pou poz ou lipie dan masjid kot jamaat pe diboute. Pou protez sa namaz la, Imam Hussein finn donn so lavi. Azordi, pou sa din, din Islam, pou protez sa e pou gard sa Islam la zinda, Imam Hussein finn donn kourbani pou li, so zanfan, so lafami. Azordi, pou sa Islam la, nou ki nou pe fer? Koumsi nou pe fer boufounri. Atraver nou aksion, atraver nou amal, ki nou pe montre? Eski sa se mohabat Hussein sa? Kont Koran? Eski sa mohabat Hussein sa? Kont Hadis? Eski sa mohabat Hussein sa, se abandonn namaz? Eski sa mohabat Hussein sa, se fer bann kiksoz ki Koran e Hadis finn interdir? Bann frer e ser Lislam, evennman Karbala, e sirtou sa mwa, mwa Muharram, espesialman zour Ashura, donn nou boukou leson. Se enn bann mwayin ki Allah Taala fer li vinn dan nou lavi, sa bann evennman la, koumsi nou iman gagn lafors, fer sa iman la vinn pli solid, fer sa iman la gagn lenerzi, par barkat sa bann evennman la. Profite dan sa fason la. Ekoute ek sa niyet la. Ki manier ou kapav ed din Islam? Azordi, Islam pa pe dimann ou kourbani. Azordi Islam pa pe dimann ou awlad so shahadat. Azordi Islam pa pe dir ki sakrifie ou awlad. Azordi Islam pe fer lapel zeneral, me tou bann mousalman, espesialman ek bann zenn, e bann zenn, Allah finn donn nou lafors, e bann zenn, servi sa lafors la pou protez Islam, pou protez Koran, pou protez lansegnman de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou protez ou din. Vini nou tou ansam. Sa mesaz de Hussein radiyallahu ta'ala anhu, sa mesaz ki evennman Karbala donn nou, vini nou tou ansam, nou koopere kot ena lebien, kot ena kontantman Allah, kot ena benediksion d'Allah, kot Allah Ta'ala pe donn nou sikse. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Koopere enn a lot dan neki, dan bon aksion, dan obeisans Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zame, zame koopere. Fode pa bliye, pa selman ki ou pa fer gouna, osi li anpese ki enn kiksoz ki gouna, ou al regard gouna, ou partisip dan gouna, ou ed dan gouna, sa osi li konsidere kom gouna sa. Allah Rabbul Alamin donn nou tawfik, sa mwa ki finn koumanse, atraver sa mwa, nouvo lane ki finn koumanse, 1440e Hijri, Allah port benediksion pou nou, Allah donn nou tawfik pou nou elwagn nou ek tou bann kiksoz ki Allah e so Rasoul finn defann, donn nou tawfik, sakenn dan parmi nou, nou al ver sa bann aksion, sa bann amal ki Allah ek so Rasoul razi. Allah gard nou tini ferm lor iman, donn nou tawfik, nou kit dounia avek iman.